Стоматологи хальхи вӑхӑтра хӑвӑрт аталанакан медицина тытӑмӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Уйрӑмах цифра енне пусӑм тума тӑрӑшаҫҫӗ Шупашкарти профессиллӗ стоматологин Дентамед клиникӑри ӗҫлекенсем. Уйӑхсерен вӗсем хӑйсем патне Раҫҫейри чи вӑйлӑ, ӑслӑ пӗлӳллӗ, ҫӗнӗ йышши технологисемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тухтӑрсене семинарсем ирттерме чӗнеҫҫӗ. Пӗр вырӑнта тӑма юрамасть. Яланах аталанмалла теҫҫӗ професси стоматологийӗн Дентамед клиникӑра вӑй хуракан тухтӑрсем. Хальхинче вӗсем Калининградра ӗҫлекен Раҫҫейпе паллӑ ҫамрӑк тухтӑра Яна Фейдмана чӗннӗ. Чӑваш Енри шӑл тухтӑрӗсене хӑйӗн ӑсталӑхӗпе паллаштарма килнӗ Яна Фейдман вунӑ ҫулта чухнех ачасене йӑл-кулӑ парнелекен пулма ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп, тет ҫак ҫамрӑк. Шупашкарти професси стоматологийӗн Дентамед клиникӑна ӑна кашнинчех хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Районти тухтӑрсем, ординатурӑра ӑс пухакан ҫамрӑксем Яна Фейдман каласа кӑтартнӑ тӗслӗхсене тимлӗ тишкерчӗҫ. Уйрӑмах вӗсене карамель тӗслӗ шӑл лартас ыйту тата ытти ҫӗнӗлӗх кӑсӑклантарать иккен. Ҫавӑнпа икӗ куна пынӑ курсра ҫын лӑк тулли пулчӗ. Мы с вами уложили большую порцию композита. Мы будем определять наклон ската. Делается это еще раз вот таким инструментом. Наталья Демиденко ҫак профессире 20 ҫул вӑй хурать пулин те кулленех ҫӗнӗлӗх патне туртӑнать. Дентамед клиникӑра ӗҫлекенсен инноваци технологисене алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ахальтен-им кунта Бельги, Япони тата ытти ют ҫӗршывран сипленме килсех ҫӳреҫҫӗ. Паллах, ертӳҫӗ мал ӗмӗтлӗ пулнипе те ҫыхӑннӑ ку. Юрий Зорин малашне медицина туризмне аталантарассипе чылай проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Халь ӗнтӗ эпир ӗмӗт ҫӗнӗ, тепӗр ҫул ҫӗнӗ клиника уҫасси. Унта вӑл пирӗн пурте пулать. Наркозпа та шӑлсене сиплемелли те, кӑлармалли те. Ман ӗнтӗ вӑл концепци, чи хаклӑ концепци вӑл all in one day, все в один день. Пурте пӗр кунра. Пирӗн пата нумай ытти ҫӗршывсенчен килеҫҫӗ пациентсем, ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир операционный блоксем уҫатпӑр. Эпир чи малтан халь ӗнтӗ Ҫӗнӗ хулара ӑна уҫасшӑн, кайран ытти клиникӑсенче сарасшӑн. Дентамед клиникӑна ҫӳрекенсем эстетика, имплант, профилактика, протез, пародонтологи тата ытти енӗпе пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кунта микроскоппа усӑ курса сиплеҫҫӗ. Цифра енпе эпир питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Эпир питӗ мала кайса пирӗн пата вот вӗренме те килеҫ, Мускавран та, ытти регионсенче те. Ялсене тӳлетме элайнерсемпе тӑватпӑр брекет вырӑнне. Малтан эпир брекетсем кӑна лартсаччӗ вӑл тимӗр брекетсем лартса кашни шӑл ҫине вӑл илемлӗ те мар, вӑл вӑтанаҫ те ҫынсем. Халь эпир курӑнман пластика пластинкӑсемпе шӑлсене тӳрлететпӗр. Вӑл питӗ ҫӗнӗ направлени стоматологи енӗпе.